Imagine my golden Arakan. Arakan is my birthplace and the place of my youth. Yet no one lament me, nor my motherland. Ei kitab fúa leikké dé añárar Rohingya kobi asé Abdur Rahman bái, ei kitab fúar nam dé Rohingya Oddusi. Aijja añára zaiyum dé Abdur Rahman báiyor hañsé. Ei kitab fúa keéngorí leikké, ar Abdur Rahman báiyore guide hone goijjé, ar Rohingya báiyore ei kobi ibár andare kigán zanai dito saádde, ibár dilor hotá, monor hotá ki tuli dóijje dé ekkán añára aijja Abdur Rahman báiyottú zaiyóre fusár loiyum. Onora añár kitab fúar babote kissú share goríbolla mouka diyó aijja, yíanolla. Onorare cúkuriya, onorar team ore cúkuriya. Ji. Ó, añí kobita leká cúru goijjí dé, añí ekule farai baade, te baade añár baf zeéñtte Bormar mazé mara giyé, hétte lota leká cúru goijjí. Tuñí kiyór uore dormodor goríyore ei kobi gúnore leká cúru goijjó dé? Añí kobita lekí dé, mani añárar koumor Rohingya struggle or uore, suffering, dukkór uore, hostor uore, ziyán niki añárar abas duniyai fúnibolla, mani voice ore raise goríbolla, hoóidde hondilla halotor mazé así dé yíanore tuli dóribolla, yíanor purpose añí dase kobitare lekí. Añár kobitar aidol añí inspire óiyi dé Allama Iqbal sáb rahmatullah alai asé, ziín niki Pakistanor national poet, Shakespeare asé, toi baade erimma Rabindranath Tagore asé, toi ítarare yó dase follow gorí kobita lekár moksod óilde, añí andaza dinor mazé eçé foóñssi gái, añí no añár fura koum beggúnor, toi honó rasta nái, duniyaire daháibar ekkán mattro asé dé, yían dase poetry leká, through poetry añí dase duniyaire añárar suffering, ziín dukko hosto zibon asé, yíanore tuli dóribolla cesta gorí. Ek ze ki kobiya saó ibá leikkó, kobiya kitab. Toi ibár cross goríyore Rohingya koumore ki ki hotá gín foóñsaibolla saádde? Añí foóñsaibolla saidde beggúnore, koumore, ar dase bairor maincóre, duniyai agagurare. Añí dase añár koumor ziín duk hosto asé, daily life, ar Bormaye ze zulum goijjé, yíanor uore base gorí aró añí kitab fúa leká giyé. Toi baade añár maincé yó zani fare fán, añár koumor maincé yó, ar dase oinno koumor maincé yó zani fare fán. Abdur Rahman bái, e boi ibá honikka lagedde óile keéngorí faibo? Well, accha, thík asé. E boi ibá zodi Rohingya Odyssey, ibá Amazon or mazé ze honikka duniyar ze honó kunattú kinto saádde óile Rohingya Odyssey by Abdur Rahman marile mottor eçé fa zaibo. Toi baade ar zodi ze honó kiyé Bangladecót kempot añárar Rohingya bái ende foitto saádde óile añár loi zogazog goille, añí contact number diyum, añár loi zogazog goille fa zaibo. Tuáñr to ekkán community re ar international community re ki hoibar asé híyan ekkán añáre hoó. Añí dase añár e koumore ekkán message dito saiyum de híyan óilde, young generation ziín asé ínore kessú message dito saiyum de híyan óilde, maa bafore hoiyum de, zeto faro heto onorar fuaindóre dase kessú cíko, zeto faro heto onorar fuaindóre history r babote añára zulum háiyero aiccí de Bormattú añárar maa dina decóre dase yad gorái do. Toi baade young zedukkún student ókkol asé ínore dase zeto faro heto study goró, añárattú yían baade kessú nái. Holom baade añárattú struggle goríbolla ar kessú dahá no za. Assalamu alaikum.